Debout dans la pénombre qui baigne la chambre, l'enfant scrute la nuit, le front posé contre le carreau de la fenêtre. La chaleur de son haleine embue la vitre d'un rond opaque qui palpite au rythme de sa respiration. Alignés en rang d'oignons sur l'étagère au-dessus du lit, les peluches fixent son dos de leurs yeux vitrifiés. Parmi le fatras de livres et de crayons de couleur qui encombrent le bureau, gisent les vestiges d'une page de journal. Une photo manque. La photo. La preuve. Plus tôt, les petites mains ont prélevé l'image grise à coups de ciseaux nerveux. Soigneusement pliée en quatre, la coupure se trouve à présent glissée dans la poche de poitrine du pyjama, tout contre son torse. Cela fait maintenant 2 semaines que son père est parti. Comme tous les jours, il a enfourché son grand vélo bleu pour se rendre au travail. Un dernier sourire, un ultime clin d'œil d'un père à son fils. La bicyclette se trouve à présent derrière la maison, remisée contre le tas de bois. Quelqu'un l'a entreposée là, au milieu des orties, et personne n'a depuis pensé à la retirer. L'enfant ne manque jamais une occasion de venir examiner le biclou. Il peut rester de longues minutes à caresser du regard. Incrédule, la chose disloquée, son guidon brisé, le cadre plié en son centre, les roues voilées, les câbles de frein arrachés qui pendouillent dans le vide, telles 2 antennes inertes. Parfois, il avance une main timide, effleure du bout des doigts le métal froid, comme pour se convaincre que ce squelette broyé sous les pieds d'un géant est tout ce qui reste du vélo bleu. Les jours qui ont suivi le départ de son père, une nuée de personnages sombres s'est abattue sur la maison, tournoyant autour de sa mère dans un bourdonnement continu, fait de murmures, de reniflements et de gémissements mêlés. La chaleur caniculaire de ce mois de juillet 1969 a peu à peu reflué d'entre les murs, emportant avec elle les images d'un été qui s'était étiré jusque-là en une cascade de petits bonheurs. Menton dégoulinant de jus de fraise, baignade dans les eaux sombres du lac, cueillette de myrtilles, partie de balle au camp avec les copains au milieu des cris et des rires. Des journées d'insouciance heureuse, avec, dans l'esprit de l'enfant, cette certitude que septembre et ses odeurs de craie, de gomme et d'habits neufs n'existent pas plus que la pluie, le froid ou les petits pois carottes. Ce monde-ci est tout autre. La fournaise qui grésille au dehors y est malvenue. Le noir et le blanc y règnent en maître, tout comme le silence, que déchire de temps à autre le sanglot échappé d'une gorge, ou un gémissement étouffé dans le gras d'une pomme. L'enfant erre d'une pièce à une autre, déambule au milieu de la forêt de jambes qui encombre les lieux, sans comprendre. À sa vue, les conversations s'arrêtent, les regards se font fuyants, quand ils ne se posent pas sur lui chargés de gêne et de gravité. Parfois, des bras le saisissent pour le soulever du sol. On l'a serré à l'asphyxier, l'a couvert de baisers humides, lui a caressé le visage avant de le reposer à terre, après une dernière bise sur le front. C'est ainsi, entre 2 embrassades, que le secret lui a été révélé. Un chuchotement qui est venu se lever dans le creux de son oreille avant de se vriller profondément dans son esprit. Ton papa est monté au ciel. C'est à l'heure des repas, dans le silence qu'emprisonnaient les murs de la maison, que l'enfant a peu à peu pris conscience de l'absence de son père. La toile cirée ne reçoit plus que 2 couverts.
La lame de l'opinel reste repliée sur son manche de bois. La cafetière ne chante plus. Le litre de vin moisit dans les profondeurs du buffet. Et puis, il y a cette chaise vide, cette chaise dont l'assise ne gémit plus sous le poids de l'homme, et qui fait comme une béance intolérable par laquelle s'enfuit inexorablement la vie d'avant. Envolées ses mains calleuses qui lui couraient dans le cou, le tordant de rire sous les frissons de plaisir. Disparus les genoux sur lesquels il aimait jucher son corps menu. Évaporer ces senteurs de scierie et de relents de travail qui émanaient du bleu de chauffe, effluves de sueur salée mélangés à l'odeur enivrante des copeaux de sapin. Volatilisés, les 15 minutes de profond ronflement qui les berçaient, lui et sa mère, quand avait sonné l'heure de la sieste. Par-dessus tout, l'enfant se languit de ses promenades, où il s'enfonçait à la suite de son père dans les profondeurs de la forêt, les oreilles grandes ouvertes sur la voie rocailleuse qui égrenait au fil des arbres rencontrés les noms enchanteurs des essences de bois, hêtre, bouleau, frêne, épicéa, chêne, sorbier. Comment, lors de ces sorties, l'enfant s'amusait à poser les pieds dans les traces de pas de son géant de père, chaussé de godillots, de larges brodequins de cuir qui ne le quittaient jamais, sauf le dimanche, et dont les épaisses semelles de caoutchouc dessinaient sur la terre meuble des chemins des empreintes tout en creux et bosses que l'enfant se faisait une joie de fouler. Lorsque ce matin ses yeux sont tombés sur le journal, son cœur a bondi dans sa poitrine. Il a attrapé le quotidien, ce quotidien qui ne sert plus qu'à allumer le feu depuis que son père n'en tourne plus les pages, et a contemplé sans y croire la photo qui faisait la une. Il s'est rué vers le placard à chaussures situé dans le hall d'entrée. Fébrilement, l'enfant a fait glisser la porte coulissante. Les odeurs de cuir et de cirage ont assailli ses narines. Sur le rayonnage réservé à son père, entre les bottes en caoutchouc, encore toutes crottées de terre noire, et les vieilles pantoufles aux talons effilochés par le temps, il y avait cet espace vide où auraient dû se trouver les godillons marrons. Pour la énième fois depuis qu'il a quitté la tiédeur de son lit, le garçonnet exhume de sa poche la coupure de journal. De la pièce voisine lui parvient la respiration profonde de sa mère, recroquevillée sur son chagrin et plongée dans un sommeil sans rêve gagné à coups de somnifères. Avec 1000 précautions, il déplie la pelure de papier. L'image montre l'empreinte d'un pas imprimé sur un sol poussiéreux. Le dessin de la semelle y est aussi net que dans ses souvenirs. C'est celle des godillots, avec ces stries si particulières qui courent du talon à la pointe de la chaussure. Au-dessus du cliché, la légende danse devant ses yeux. 6 mots qui contiennent toutes ces certitudes. On a marché sur la lune. Son père est vivant. Il voyage tout là-haut dans le ciel, chaussé de ses brodequins. Il va de planète en planète, d'astre en astre. À peine posé, déjà reparti, bondissant vers une nouvelle lune, un nouveau soleil. Un jour, bientôt, il repassera ici, ébouriffera ses cheveux et l'emmènera visiter le jardin des étoiles. Il est minuit, l'enfant attend. Du haut de ses 6 ans, à travers le carreau, il sourit à la lune.